Tide, wi de kam le na tebul di historic event we apin yɛstade na di House of Parliament. If wi kin mɛmba bak, di Anti-Corruption Commissioner, we na Francis Ben Kaifala, i bin dɔn de tɛl wi se di Anti-Corruption Act, i tu wik. Na in mek satin tin dɛn we pipul de kɔmplen se Anti-Corruption de du, i nɔ gladi fɔ du am. Bɔt bikɔs di Act nɔ ebul akt tranga wan, na in de mek i de tek ɔpɔn insɛf fɔ go di lɛnt so dat Anti-Corruption, di kɔmishɔn, go gen wetin i fil se dɛn ɛstablish am fɔ. Wan ɔf di ɛgzampul we most pipul kin yuz na kɔnsanin di Anti-Corruption fɔ bagin wit pipul dɛn we dɔn difrɔd di neshɔn. We most ɔf di tɛm na de kwɛstyɔn de kam in, we di Anti-Corruption Commissioner go tɛl yu se, fɔ ɛgzampul, sɔmbɔdi go difrɔd di neshɔn, ɛgzampul, 3 biliɔn. Bɔt akɔdin to di Act, di kap we de de na 30 milyɔn di pɔsin fɔ pe bak. So, na dan de dɛn go ebul fayn am if i go na kɔt. So sɔntɛm in prifa i bagin wit di pipul dɛn, dɛn i bring mɔ mɔni, di people's money, we dɛn pipul ya dɔn difrɔd. I gɛt difrɛn ɛgzampul dɛn we i bin dɔn gi wi way i fil se di nyu Act 2019, if Palimɛnt pas am, dɛfinitli dan de go ɛp fɔ fɛt kɔrɔpshɔn na Salon. Ɛn dis nyu Act ivin gi pawa fɔ se if dɛn go sayn kɔntrakt fɔ di kɔntri we di kɔntri nɔ go bɛnifit awt ɔf, Anti-Corruption ebul stɛp insay de fɔ kɔrɛkt di rɔng dɛn. Wi nɔ gɛt di ol pakej ɔf dis nyu bil we dɔn pas na Palimɛnt, di 2019 Anti-Corruption Act, bɔt mek wi lisin aw dis Act pas na Palimɛnt, bikɔs nɔto fɔ se i pas yunanimɔsli, nɔ. Te wi sabi Salon Palimɛnt, wi sabi wɛn dɛn kin agri, ɛn wi sabi wɛn di disagrimɛnt kin kam. Lɛ a tek wi naw na Palimɛnt, lɛ wi lisin aw dis Act bin manej sɔvayv ɛn pas na Palimɛnt. Listen to this. Mr. Speaker, honorable members, this is the Joint Committee report of the Legislative and Transparency and Accountability Committees, second session of the Fifth Parliament of the Second Republic of Sierra Leone, on the bill entitled Anti-Corruption Amendment Act 2019. Dat na di aktin chiaman fɔ di Lɛjislativ Kɔmiti na Palimɛnt, Ɔnɔrebul Alpha Madu Bah, de tɔk bɔt di Anti-Corruption Commission Amendment Act 2019, afta dis bil bin dɔn kɔmɔt na di kɔmiti stej, usay dɛn go luk insay dis bil ɛn mek sɔm rɛkɔmɛndeshɔn dɛn. The Legislative and Transparency and Accountability Committees, having tediously scrutinized the bill line by line and clause by clause, recommend the following amendments to the House for approval. Clauses 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7, subsection 1, paragraphs A and B, Roman figure 1 and Roman figure 2, respectively, be approved. Afta Ɔnɔrebul Alpha Madu Bah bin dɔn prizɛnt rɛkɔmɛndeshɔn to mɛmba ɔf Palimɛnt dɛn, mɛmba ɔf Palimɛnt dɛn bin bigin dibet sɛkshɔn dɛn we de insay dis nyu amɛndmɛnt bil. Regarding the fine, the Honorable Paramount Chief has suggested, but we've not landed, we've not agreed yet. Figures that is involved in terms of defrauding the state, that figure, as he stated in other amendments, in other sections, should be refunded. So we really need to create a bracket for this fine. He suggested that as maximum. We need to agree. In our same committee room, it was said that you cannot make law with emotions. And that we have not less than 6 months, and now that we are giving an open check, like you rightly said, not less than 3 years. It could be, the minimum will be 3 years, and you can go, the ceiling has no limit. The maximum should be stated there so that there is a flexible point for the judge to decide upon. If you impersonate, not less than, depending now on the crime, now the judges will decide. But not less than 1 year. We cannot say not less than 3 years for impersonation, depending on the crime. Honorable Bashir, I don't want to jump into the arena, but let me tell you, with the prevalence of 419ers all over the place, impersonation, Honorable Bashiru Silikie, is very, very serious. Dis bin mek di Attorney General, Umaru Napoleon Koroma, bin rispɔnd to di kɔnsan we di mɛmba ɔf palimɛnt dɛn gɛt ɔn di fayn inkris. Mr. Speaker, honorable members, I've heard the argument, but I will kindly advise or suggest that we don't create a law that will, little bit, we're dealing with corruption, let don't create a situation that will tie the hands of the judges. It is better to say not less than, meaning you cannot go below 30 million leones. Impersonation has to do with reputational damage. This is not about misappropriation. The other provision in the Act has said, if it's misappropriate 100 billion and you are convicted, you pay the same 100 billion. What will be the maximum? Let's leave that to the judges and the courts to determine. Di kɔntrakt sɛkshɔn na wan sɛkshɔn we mɛmba ɔf palimɛnt dɛn bin rez kɔnsan bɔt. Bɔt wetin dis min fɔ di kɔntri? And before you arrive at a contract, there are processes and procedures involved. And who is responsible to make sure that those processes and procedures are followed? It is the NPPA. So for me, this particular portion should be expunged, should be removed. When bills come to this house, and in this particular case, this particular bill is not about Ben Kifa. It's not. It's about strengthening the laws of the Anti-Corruption Commission to ensure that the commission is able to fight corruption effectively. The clause that you see in this particular bill is a consensus call. Bulk of corruption cases right now we have is in the procurement sector. Let's face it. We need it as a government. We need it as an anti-corruption commission, and I believe it's geared towards fighting corruption. Mr. Speaker, it seems there is a contention over this clause. And what I have seen in the British Parliament, what we've been trained about in the British Parliament over the last 3 months, even in amendments, when there is a contention, they can vote. I believe that we've debated this five times. We've negotiated it for 5 months. Still, it is not clear. I would suggest that at some point we'll have to vote on it. Bifo dɛn vot fɔ pas dis amɛndmɛnt to lɔ, di aktin Spika, Ɔnɔrebul Sengepoh Solomon Thomas, bin aks di kɔmishɔna na di Anti-Corruption Commission, Francis Ben Kaifala, fɔ tɔk ɔn dis bil, we mek i se dis bil go mek di kɔmishɔn ebul fɔ fɛt kɔrɔpshɔn na di kɔntri tranga wan. Everything in that bill is informed by the experiences on corruption and corruption culture in the country that the current Anti-Corruption Commission has not been able to deal with effectively. After 18 years, we remain one of the most corrupt countries in the world. This provision was created in consultation with the World Bank, in consultation with DFID, in consultation with various partners who have been helping this country. If we solve the problem of contracts in this country, corruption will be reduced by over 50%. This is by no means an intention to add more powers to the ACC. Part of the reasons why even sometimes salaries are not capable of being paid is because the Ministry of Finance is paying on very bad contracts. Bikɔs difrɛn sɛkshɔn dɛn de insay dis amɛndmɛnt bil we sɔm mɛmba dɛn nɔ gladi wit, mek di aktin Spika, Ɔnɔrebul Sengepoh Solomon Thomas, bin gri fɔ mek mɛmba ɔf palimɛnt dɛn vot fɔ si se dɛn tɔn dis bil to lɔ. See, I think it has come to a point where the House might likely go into votes regarding this particular clause. Leader on both sides of the aisle, can you ensure that your members are within the chambers within 10 minutes? Because I'm going to order that the doors are closed for the vote. Honorable members, the provision 46(1) clearly dictates you shall rise in your places. So all those in favor of section 11. No, Mr. Speaker, the provision also makes it very clear that you use your discretion, and for peace, but then, and for peace and tranquility, we are not going to stand in our places. We are going to remain seated. What we are saying, for the decorum of the House, Honorable Hassan, yes. I am now using my discretion for members to rise in their places. Mr. Speaker, I agree with you, but Mr. Speaker, initially, you have made it clear in no uncertain terms that it is going to be by secret ballot. By your pronouncement, Mr. Speaker. Mr. Speaker. Honorable Hassan, the discretion is solely mine. Now I'm putting a question. All those in favor, please rise in your places. Favor of section 11. We are not participating. Please sit down. Please down. All those against, please stand in your places. The procedure, in as much as you are using your discretion here, is wrong. You cannot order secret ballot and then you withdraw your orders again. Mr. Chairman. For the ayes, we have 41. The nays, 33. The ayes have it. Afta mɛmba ɔf palimɛnt dɛn bin dɔn vot dɔŋ, dɛn bin leta gri fɔ mek dis bil tɔn lɔ. Usay dis bil go gi di kɔmishɔn di pawa fɔ fɛt agens kɔrɔpshɔn na di kɔntri. Fɔ Radio Democracy, Princess Pias de ripɔt. Wi want fɔ tɛl Princess Pias tɛnki, bikɔs na tru 98.1 na so wi ebul ɛnta palimɛnt ɛn lisin to da dibet de. Yu pe atɛnshɔn? Yu yɛri ɛgzaktli aw i ɛnd? 41, the ayes have it. Di nays na 0. Bikɔs di wan dɛn we se dɛn nɔ go patek, dɛn se bikɔs dɛn nɔ fɔ tinap. Na sikrit balɔt dɛn fɔ du, dɛn di bil go pas intu lɔ. Bɔt yu kechɔp da say fɔ akwizishɔn, lɛk fɔ bay asɛt ɛn prokyɔmɛnt, ɔl dɛn tin dɛn de, yu kechɔp da say de? We dɛn de tray fɔ strɛntin da say de se ɛnibɔdi we in an de insay, i fɔ bi ansarabul. Bikɔs wi ɔl no aw dɛn kɔntrakt dɛn de kin pas. Oke, sins wi de dil wit anti-kɔrɔpshɔn na ya, ɛn wi mɛmba se few days ago, dɛnsɛf bin tek pat ɛn go na di Sierra Leone-Liberia bɔda ɛn bring kam na tɔŋ dɛn tri ɛlt woka dɛn we dɛn travla dɛn allegedly se dɛn bin tek mɔni na dɛn an, form of bribery, extortion, dɛn push push dɛn arawnd. Wɛl, lɛ wi lisin. Nɔ fɔgɛt wetin wi jɔs yɛri o, bikɔs na di men pat ɔf tide yon. Bɔt lɛ wi lisin na di ɔpdet frɔm anti-kɔrɔpshɔn. Lɛ wi yɛri wetin dɛn tɛl wi abawt dɛn ɛlt woka dɛn. Lisin to dis. In the week of 28th October 2019, the Anti-Corruption Commission, you know, we can see the social media, of course, you know, being flooded with videos we du by a certain guy we de kɔl insɛf, you know, Drew Ambinski. Dis guy, na dɛn tu, na travla dɛn we de travul, you know, right across the world. Wan na Spanish, a tink wan na an American. Dɛn de krɔs na da bɔda say de. Akɔdin to dɛn, dɛn se, yu no, dɛn go tru imigreshɔn, dɛn go tru di polis ɛn ɔda, yu no, sikyɔriti pasɔnɛl dɛn we de alɔng da patikyula rut de. So dɛn gay dɛn, afta we dɛn dɔn go tru imigreshɔn, dɛn kam to dɛn ɛlt ɔfishal dɛn ya na Jendema Crossing Point, ɛn dɛn ɛlt woka ya bigin fɔ engej dɛn. Yu no, dɛn aks dɛn fɔ sɔm kayn vaksin, inkludin wan we dɛn kɔl abawt kɔlɛra shɔt. Dɛn aks dɛn fɔ sɔm mɔni, ɛn wetin apin, di gay dɛn se dɛn bigin fɔ gi dɛn $150. Bɔt akɔdin to dɛn, dɛn se dɛn bin de biɛn di shɛdyul. So we dɛn kam, dɛn du dis vidio, dis vidio go vayral, ɛn di kɔmishɔn bigin fɔ si dis vidio, yu no, ɛn dɛn pik am ɔp. Oke. Bɔt awɛva, wi bin ebul tɔk to dɛn. Oke, so prɛzɛntli, una dɔn mek ɛni arɛst? Wɛl, yɛs, wi dɔn ifɛkt an arɛst bes ɔpɔn dat, yu no, we wi go na pɔblik se wi want fɔ si dɛn pipul dɛn de, we wi gɛt fɔ faynali, yu no, ɛstablish kɔntakt to dɛn frɔm Guinea, yu no, ɛn dɛn gɛt fɔ tɔk to wi kɔmishɔna na ya, yu no, outrightly abawt wetin apin, yu no, so di kɔmishɔna bin gɛt fɔ, yu no, allay dɛn fias ɛn tɛl dɛn se, yu no, di Anti-Corruption Commission tru, a min, di gɔvmɛnt tru di Anti-Corruption Commission dɔn tek, yu no, akshɔn ɔn da wan de. Ɔf kɔs, yɛs, yu kwɛstyɔn we yu aks, if wi dɔn effect arrest, wi dɔn arrest di tri pipul dɛn we de involve, ɛn di guys dɛn indeed dɔn confirm am to di kɔmishɔn se na dɛn guys dɛn de, na dɛn involve in all of this fɔ extort mɔni frɔm dɛm. Bɔt wetin gud pan ɔl dis na dat, yu no, di kɔmishɔn dɔn prɔmis dɛn pipul dɛn de se wi de gi dɛn di mɔni bak we dɛn pipul dɛn de extort frɔm dɛm. So wi dɔn chenj di entire stori. So jɔs lɛk aw di guys dɛn gi prominence we dɛn rɔn di stori in the first place dat dɛn dɔn extort mɔni frɔm dɛm, di kɔntakt we wi dɔn establish wit dɛm ɛn di swift action we di kɔmishɔn dɔn tek dɔn mek dat de dɔn embolden dɛm. Dɛnsɛf dɔn gladi, dɛn dɔn go bak na social media ɛn go du anɔda video ɛn se dis patikyula issue we wi bring to the attention of the Sierra Leonean government, indeed, dɛn dɔn tek kia of am ɛn dɛn dɔn put am under control. Oke, di pɔblik go ebul, lɛk, no di nem dɛn of dɛn pipul dɛn? Wɛl, wi nɔ actually de disclose di nem of dɛn pipul dɛn naw, bɔt yu no se normally, during the course of investigations, as information de kam, na so wi de mek am available to the public. Lɛ di pɔblik bi rest assured, na issue we wi gɛt fɔ bring ɔp to dɛm, we wi dɔn kɔmplit di investigations. Bɔt lɛk ɔlwez, a kin de tɔk, yu no, fɔ protɛkt di kayn tin dɛn we wi de du na di ACC, di nem dɛn for now withheld, but in the next few days, wi gɛt fɔ si aw wi go ebul fɔ bring dat to di pɔblik. But the investigation is ongoing, ɛn dɛn pipul ya de wit di kɔmishɔn rayt naw, wi de luk into am plis. Ɔrayt. But going forward, wi go mek information available as, yu no, wi de unfold dis ol mata bifo di kɔmishɔn. Ɔrayt. So during di arrest, una bin dɔn gɛt an interview wit dɛm. Dɛn bin ebul kɔnfam se yɛs, na dɛn du dis act? Wɛl, na de ɔl di investigations yet fɔ unveil dat. Mak yu, dis tin wi gɛt am frɔm di 28th. I bin apin ivin bifo dat tɛm, on di 28th. Dat sem de de, di kɔmishɔn effect, yu no, an arrest. I sɛn di Scorpion squad dɛn, dɛn go, yu no, bring dɛm ɔl in, if dɛn actually kɔlɛkt dɛn mɔni. Bɔt di pipul, of course, di wan dɛn we bring di complaint to di kɔmishɔn in the form of dɛn video we go viral, dɛn dɔn tɛl wi na di kɔmishɔn se indeed dɛn pipul dɛn de tek mɔni frɔm dɛm. Ɔrayt. So presently, usay dɛn pipul ya de? Dɛn de wit di kɔmishɔn. Dɛn de na di custody of di kɔmishɔn. Mak yu, wi de wok wit di Sierra Leone Police, we dɛnsɛf na dɛn de assist wi fɔ ivin effect to arrest dɛm, bikɔs, yu no, dɛnsɛf na law enforcement agency lɛk wi, bɔt dɛn de assist di wok of di kɔmishɔn. So because of facility, otherwise, most of di suspects dɛm are handed over to the Sierra Leone Police, yu no, to di CID. Aw sun wi go si di outcome fɔ lɛ di pɔblik no wetin na sɔm of di tin dɛn we una fɛn awt? Wɛl, very soon, very soon. Wɛl, dat na di Assistant Public Relation Officer na di Anti-Corruption Commission, Success Kamara, bin de tɔk to Usman Kamara bɔt updates on arrest we i se di kɔmishɔn dɔn mek polis mek na di Salone Liberia bɔda fɔseka kɔpa we sɔm pipul allege se wokman dɛn na da bɔda eria de bin tek na dɛn an fɔ du tɛst. Wi want fɔ tɛl 98.1 tɛnki fɔ da patikyula intavyu de. Di kɔmishɔn se dɛn nɔ go rilis di nem dɛn of dɛn pipul dɛn de fɔ wi. Bɔt however, na dɛnsɛf sɛf rilis di pikchɔ dɛn of dɛn pipul dɛn de. So wi sabi dɛn facially, bɔt wi nɔ sabi dɛn bay dɛn nem. Bɔt wi stil de wet fɔ mek di kɔmishɔn go rilis di nem of dɛn pipul dɛn de we allegedly tek mɔni in the form of bribe, push dɛn travelers dɛn arawnd, jɔs lɛk aw dɛn kin du sɔm of wi yon citizens dɛnsɛf we kin pas na dɛn difrɛn border crossing points dɛn de. Jɔs lɛk as a bin tɛl wi jisnɔ, di Anti-Corruption Act of 2019, i dɔn pas, i dɔn tɔn into lɔ. Lɛ wi gɛt dis frɔm Usman Tolly, wetin i go kam le na tebul fɔ wi. Yɛs, Usman Tolly, yu gɛt di platfɔm, sa. Okay, thank you very much, Triple A. Having listened to 98.1 FM, wi nɔ gɛt di details, the nitty-gritty of the 2019 Amendment Act. But from what we listen to, I think se it's all about strengthening the power of the commission. As you rightly say, wi no se di kɔmishɔna bin dɔn de kɔmplen se di pawa dɛn we i gɛt, i limited. Ɛn bay di limited pawa dɛn we i gɛt, i go vɛri difikɔlt fɔ am fɔ actually ɛp to fɛt kɔrɔpshɔn. Perhaps to a very large extent, i biliv se bay dis ACC 2019 Amendment Act, we gi am mɔ pawa, i go ɛp in di fayt agens kɔrɔpshɔn. Ɛn a biliv se dis Amendment Act, dɛn pas am na palimɛnt wit a lot of controversy, as una de lisin. The point is, a lot of clauses dɛn de na di lɔ we dɛn gri wit, but there are also other sections of the act we ɔda pipul dɛn disagri wit. But consequently, dɛn bin ebul pas di lɔ. The fact is that the commissioner, we na Francis Ben Kaifala, i mek in pɔynt quite clear. I tɔk se, i se dis act, i actually de in consultation with the World Bank and other international partners dɛn, and that they support the act. Well, let's be honest here. Wi no se to a very large extent, as yu se, di kɔmishɔna bin dɔn de go rawnd fɔ tɔk dis. I mek am quite clear se most of the time, i nɔ ebul implimɛnt, i nɔ ebul fɛt kɔrɔpshɔn to di lɛvɛl aw i wan fɛt am, bikɔs di act, i limit in pawa dɛn. So perhaps na in mek i bin go to the extent fɔ humiliate di ticha dɛn publicly we dɛn bin kech pan da malpractice. I fil se, wan kin argue, dis na agyumɛnt. I fil se if i apprehend dɛn man dɛn de, sɛn dɛn go kɔt, prosecute dɛn man dɛn de, kɛr dɛn go kɔt, maybe di punishment we dɛn go mɛt, we dɛn go gi dɛn man ya, i nɔ go commensurate wit di kayn kraym we dɛn dɔn kɔmit. Bikɔs wetin du? Di kayn punishment we dɛn prescribe fɔ dis kayn ɔf kraym, i fil se i very limited, very small. So maybe na in mek i de push ad fɔ lɛ dis act pas na palimɛnt. Wɛl, i impɔtant fɔ no se the fight against corruption is difficult. Let's look at an example which recently happened. As wi bin se, yu no, kɔrɔpshɔn de at different levels, different shapes and different sizes. For example, when you talk about corruption, i de in the form of procurement. Ɛn a tink se na wan ɔf di tin dɛn dis we dɛn deliberate on a lot na palimɛnt about this procurement contract. Procurement contract na usay pipul dɛn de go sayn kɔntrakt dɛn we dɛn de inflate the prices. So a tink na one of the biggest aspects of the act dis we a good number of them disagree with. So wetin di kɔmishɔna wan du na ya, in biliv se if dɛn gi am pawa, especially na di procurement contract, we a good number of wi biliv se na de most of the leakages dɛn de apin na da kɔntri. In the past 10, 15 to 20 years, most of the contract dɛn in terms of procurement na shady contract dɛn, in the sense that dɛn de inflate the prices, we most of the leakages dɛn na di kɔntri dɛn de go. So dis act naw, i de gi am di pawa fɔ mek shɔ se i ebul scrutinize dɛn kɔntrakt ya, ɛn dɛn mek shɔ i ebul enforce in terms of di kayn kɔntrakt we dɛn de sayn na da kɔntri de. So wetin wi de tray fɔ tɔk naw is this. Wi ɔl no se kɔrɔpshɔn na da kɔntri de na a cancer. Kɔrɔpshɔn na a disease. The fact is that a wach wan vidio we de go rawnd na social media, we a no se a good number of wi dɔn wach, we dis man ol dis bɔkit. Dɛn dis bɔkit, i gɛt os dɛn pan am. Dɛn de put wata, di wata de kɔmɔt na de. Dɛn tray fɔ fil dis bɔkit, di wata de kɔmɔt. So that's a clear indication of how corruption damage the country. Corruption na one of the major diseases dɛn na da kɔntri de. So a biliv se dis akt we dɛn introdyus, dis amɛndmɛnt we tek ples, we gi di kɔmishɔna mɔ pawa fɔ fɛt agens kɔrɔpshɔn, a tink na a step in the right direction. Ɛn a biliv se to a very large extent, i go ɛp fɔ curb the level of corruption. Tide, a good number of wi lisin we di prɛsidɛnt i go lɔnch da National Innovation and Digital Strategy 2019. Ɛn na di manifɛsto of the present government. Di gɔvmɛnt mek am clearly se dɛn de tray fɔ introdyus the digitalization system we de luk into the digital economy, identity, as well as the governance. So in terms of governance, how relevant is this issue of corruption? Na in a jɔs wan bring kam quickly bifo a de ɛnd am fɔ di ɔda kɔla dɛn. The thing is, corruption, as a se, i dɔn kɔz a lot of mayhem in da kɔntri de. Bɔt wit di digitalized system, i go ɛp fɔ monitor the various organs of government in terms of the way dɛn de du tins. I go ɛp fɔ bring notis to di entire pipul dɛn na di kɔntri we dɛn tin apin. I de ɛp fɔ monitor ɔl di various ministries dɛn. So a biliv se with the help of the Anti-Corruption Commission, I mean, in terms of the Amendment Act, we i go gɛt mɔ pawa fɔ ensure se pipul dɛn comply with the law ɛn fɔ mek shɔ se pipul dɛn gɛt di correct amount of punishment we dɛn deserve for the level of corruption we dɛn involve pan, a tink se to a very large extent, i go ɛp fɔ fɛt the level of corruption na da kɔntri de. Ɛn if una ɔl lisin, wi gɛt sɔm gud nyuz frɔm di prɛsidɛnt, frɔm that launching of the digitalization, innovation and innovation strategy. A tink wi skɔ na di MCCI, i dɔn go ɔp to 79, we I think it was 47 the last time. I think it was 2 years ago. The fight against corruption is making a positive improvement in wi kɔntri. I de mek a progress. So a biliv se wit dis akt, i go ɛp fɔ mek shɔ dat di level of corruption, dɛn minimize am, bikɔs wi no se i go bi very difficult fɔ bring corruption to zero. Bɔt if wi minimize the level of corruption, i go ɛp di kɔntri fɔ muf further. And we all know about the corruption index, we a biliv se if dɛn rilis am, I think the last time, I think it was 37 or so. A biliv se di nɛks tɛm wi go gɛt a ripɔt frɔm di indɛks, a biliv se wi go gɛt an improvement na da sɛkshɔn de as well. So, wetin a wan jɔs bring yu atɛnshɔn na we Francis Ben Kaifala, di kɔmishɔna, we i bin de mek in sɔbmishɔn na palimɛnt. If yu mɛmba fayn, wetin i se? I se 14 years we wi dɔn gɛt di Anti-Corruption Commission na Salon, wi stil de among di wɔst kɔntri dɛn fɔ kɔrɔpshɔn. So na in men rizin dan de we mek i de push fɔ mek wi go gɛt dis Act of 2019 pas na palimɛnt. And in that note, yu jɔs tɔk bɔt di MCC scorecard fɔ di 2020. Wi muv frɔm 71% to 79%. Ɛn jɔs lɛk aw yu se, 2017, wi bin de 49%. Wetin na di gud tin na ya fɔ mek pipul dɛn ɔndastand mɔ? Wi faynali dɔn bikɔm compact eligible fɔ win about $600 million US fund fɔ divɛlɔpmɛnt projɛkt. So, bikɔs ɔf dis pasɛntej we wi dɔn rich naw, wi gɛt eligibility of $600 million fɔ US funded development project. Ɛn wit dis 2019 bil naw, a biliv se i go ɛp fɔ mek ɛni mɔni we kam insay, wi go ebul si usay i de go. If na procurement naw, bikɔs na mostly, yu yɛri wetin i se, i se if wi ebul pas da bil de, in biliv se 50% ɔf di dabaru biznɛs we de ple pan procurement go kɔt ɔf. Your take, sir? Oh, thank you very much. The way I understand your question, i de in tu segmɛnt. Yeah? Wan, wetin mek di fayt agens kɔrɔpshɔn, i dɔn bikɔm ifɛktiv, dat na wan. Dɛn sɛkɔndli, wetin na di bɛnifit we wi de gɛt towards the fight against corruption? Those are the two segments of the question. Okay, let's start with some of the benefits then. This is why it's important fɔ lɛ wi fayt agens kɔrɔpshɔn. Kɔrɔpshɔn de drayv invɛstɔ dɛn awe. Kɔrɔpshɔn, i de mɛlt wi ikɔnɔmi awe. The thing is, the fight against corruption, if it is genuine, i de ɛnkɔrej invɛstmɛnt. I de drayv wi intanashɔnal kɔmpɛtitivnɛs. I de bolsta wi intanashɔnal imej, if you know what I mean. As you rightly say, I think it's about $600 to 700 million of development project towards wi ikɔnɔmi from the United States. Na dis because of the fight against corruption. So dat min se di intanashɔnal kɔmyuniti, di intanashɔnal donɔ, I mean, di intanashɔnal kɔmyuniti dɔn bigin gɛt kɔnfidɛns. Invɛstɔ dɛn alayk dɔn bigin gɛt kɔnfidɛns na wi sistɛm bikɔs dɛn no se the fight against corruption is real. For example, you look at the scorecard, the MCC scorecard. Look at the difference from 47 to 79. That's a big jump. So these are some of the benefits dɛn we wi de tɔk bɔt when it comes to the fight against corruption. I de bring kɔnfidɛns na di sistɛm. I de ɛp fɔ atrakt intanashɔnal invɛstɔs. I de mek ivin wi yon intanal invɛstɔs dɛn gɛt kɔnfidɛns na di sistɛm. So with this coming into effect, we di kɔmishɔna go gɛt mɔ pawa, dis go ɛp strɛntin the fight against corruption. So dat na wan aspɛkt ɔf yu kwɛstyɔn. A biliv se yu api wit dat, not so? Definitely. Okay. So the other segment of the question is this. The thing is, Ben Kaifala is a very strict man. Wi dɔn si previous personnel dɛn, ɔda, I mean, previous kɔmishɔna dɛn, ACC kɔmishɔna dɛn, dɛn nɔ ɔkyupay da rol de. Bɔt a nɔ go se they are as effective as Ben Kaifala. I think, although there are so many other factors dɛn we wi go se dɛn kɔntribyut towards the success or the continuous success of the ACC, a tink se di ACC commissioner himself is quite disciplined, very determined, i lɔv in kɔntri, i luk lɛk na a patriot. I determined fɔ ensure se i fɛt kɔrɔpshɔn. So sɔmtɛm yu go si am, i de go di extra mile by going beyond wetin di lɔ pamit am fɔ du, bikɔs i gɛt da resilience, i gɛt da determination. So i kin wan go above wetin di lɔ pamit am fɔ du. So consequently, dis nyu lɔ, by giving him more powers, so I believe to a very large extent, the fight against corruption will be more real. I go strengthen di institutions of the country. Bikɔs naw di institutions dɛn no se di Anti-Corruption Commission, i dɔn gɛt mɔ pawa fɔ prosecute, yu no, fɔ enforce di lɔ. A tink se to a very large extent, dɛnsɛf go tray fɔ comply ɛn mek shɔ dɛn rez da awareness among dɛnsɛf, se, "Oh, look, the fight against corruption is real." A biliv se dis ansa yu kwɛstyɔn. I mean, all I'm saying here is that the Anti-Corruption Commissioner is determined. In passionality, in fight against corruption is extraordinary. In effort is extraordinary as compared to other commissioners dɛn. But having said that, there are other factors as well. Because, I mean, again, if the leader of a government rɛdi fɔ lid by examples, for example, I can say so, yeah, critically, yeah. If, for example, yu kin gɛt di bɛst kɔmishɔna na di wɔl, anti-corruption commissioner na di wɔl, bɔt if di lida we i put am na pawa, yeah, we institute am as a commissioner, yeah, he was not serious about governance, yeah, i bigin brek di lɔ, dɛn insɛf kin bikɔm powerless in that respect. Wan kin argue da we de bak. Bɔt a biliv se to a very large extent, wɛda i et am o ɔ i lɛk am o, wi nɔ no. Bɔt fɔ naw, wetin wi de si wit wi naked eyes, yeah, a tink se Maada Bio, fɔ naw, wi go se i determined fɔ lɛ di fight against corruption go ahead, bikɔs wi nɔ si ɛni fraudulent activity in terms of the present president, I would say, wit wetin wi de si wit physical eyes. Fɔ rawnd it ɔp, as a kɔntinyu fɔ se, wit ɔl dɛn pawa ya, wi op se di Anti-Corruption Commissioner go stik to di rules, to in limits. Lɛ i nɔ go above the limits, lɛk wetin apin during the exam malpractices. Naw dɛn dɔn gi am mɔ pawa. Lɛ i jɔs stik within those powers we dɛn gi am. Mek i nɔ go beyond the powers, because at the end of the day, the rule of law is supreme. So wi urge ɛn wi de advays fɔ mek i stik within di pawa dɛn. Ɛn ɔlso, we i de pafɔm in duties, lɛ i mek shɔ se, yeah, Mr. Green is not treated differently from Mr. Red, and that Mr. Red is not treated differently from Mr. Rainbow, and Mr. Rainbow should not be treated differently from Mr. Pink. Ɔlman fɔ bi treated equally. That is, dɛn fɔ create an equal playing field for everybody. Yu nɔ go se bikɔs dis na a member of the Green Party, we na SLPP, so, yu no, we di lɔ kam, yu no, yu go trit am difrɛntli frɔm Mr. APC bikɔs Mr. APC nɔ de in gɔvnans. No, that's not the way to fight corruption. Naw wi dɔn gi am dis pawas, wi dɔn gi am mɔ pawas. Yeah? So wi go lɛk fɔ si se i create that equal playing field. Irrespective of udat yu bi, yu gɛt fɔ bi subject to same scrutiny, to that same law we wi ɔl want fɔ si. So ivin do wi dɔn gi am dis krɛdit, wi dɔn gi am dis, yu no, dis pawas, plis lɛ i stik to in pawas dɛn and make sure that everybody is treated equally and that nobody should be treated differently. So na dat nɔmɔ a gɛt fɔ put na tebul tide. But kudos to the government. Wi want si mɔ actions in terms of corruption. Kɔrɔpshɔn na di biggest disease na da kɔntri de. Na in put di biggest prɔblɛm na da kɔntri de, as a kɔntinyu fɔ se, is corruption. APC was very determined fɔ push da kɔntri de go bifo in terms of the top governance level. Bɔt wetin kɔz di biggest prɔblɛm was corruption. So na in mek wi want fɔ si, yu no, dɛn de gɛt di bɛst lɔ na di kɔntri, di bɛst policies na di kɔntri, dɛn kam wit di biggest dɔkyumɛnt, yu no, se na dis wi de kam du. Bɔt we kɔrɔpshɔn kik in, dɛn di ol tin de jɔs de go down the drain. So na dat wi nɔ want si. Wi want si actions. Wi dɔn bigin si rizɔlt. Lɛ dɛn kɔntinyu wit dis activity we dɛn de pan fɔ fɛt against corruption. And I'm glad that dɛn dɔn gi more powers to the ACC bɔs. So a go stɔp ya, mek a gi chans to ɔda kɔla dɛm. Thank you very much, Triple A. Bɔt a biliv se yu kwɛstyɔn i ansad, rayt? Definitely. Thank you very much, Usman Tolly. Thank you, sir. Thank you. Yeah. Wɛl, dat na Usman Tolly. I dɔn gi in yon submission. I dɔn kam le na tebul wetin i tink bɔt dis 2019 Anti-Corruption Act we Palimɛnt dɔn pas into lɔ. A de opin di fon layn naw. Yusɛf gɛt ɔpɔtyuniti fɔ kɔl ɛn bi pat ɔf di program. Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, mi nem na Brian, man. A de kɔl frɔm New Jersey. Yɛs, Brian, yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, Triple A, wi tɛl yu tɛnki fɔ di forum. This is a good one. Dis wan, bikɔs a lisin di pis frɔm 98.1. Di parliamentarian dɛm, di wan dɛn we ɔbjɛkt, mi nɔ no way dɛn de ɔbjɛkt. Bikɔs if ɛnibɔdi de we yu lɛk Salon, yu wan lɛ Salon bɛtɛ, yu wan lɛ gud tin de fala Salon, una nɔ go ɔbjɛkt to sɔntin lɛk dat fɔ fɛt kɔrɔpshɔn. Mi bin ɛkspɛkt se ɛvri parliamentarian fɔ bin vot fɔ dat. Bɔt wi no wetin, bɔt stil i nɔ bad. Udat nɔ vot, udat de agens am, de agens am. Di wan dɛn we pas am, wi kɔmɛnd dɛm bikɔs na gud tin fɔ di kɔntri. Wi kɔmɛnd dɛm bikɔs wi si naw jɔs lɛk wetin yu bin de tɔk ɛn wetin misɛf rid tide bɔt di MCC score, we Salon, whatever, wetin dɛn go, di kɔntri de kam bɛnifit. So ɔl dɛn tin dɛn de. Na di gud say da wan de we una de fɛt kɔrɔpshɔn. Di kɔntri in imej ɛn in profayl go ɔp. So wi api bɔt dat. Wi we lɛk Salon, wi api bɔt dat. Ɛn dɛn tin ya wi want fɔ si. And now to cap it all, ACC dɔn gɛt di pawa we dɛn bin want. So naw, wi nɔ want ɛkskyuz egen. Dɛn de du a good job. Naw dɛn dɔn gɛt ɔl di pawa dɛn we dɛn want. Wi nɔ want fɔ yɛri tumara, ɛnitin we apin, sɔmbɔdi tif, as yu se, dɔn tif 3 biliɔn, dɛn kam se kam pe 30 milyɔn. Dat dɔn dɔn. Naw wi dɔn gɛt strɔnga lɔ dɛn naw. Wi nɔ want si tin lɛk dat egen. Ɛnibɔdi we tif, we difrɔd da kɔntri de, a nɔ kia udat i de. Lɛ dɛn prɔsikyut am. Lɛ dɛn trowe, as Amɛrikan man se, trowe di buk at am. Trowe da buk. All the full force of the government, una trowe agens am. So lɛ dan de bi an example fɔ lɛ pipul dɛn stɔp fɔ tif da kɔntri de. Luk aw di kɔntri de. If yu de wach, lɛk we a kin wach AYV obituary, the amount of pipul dɛn we de day, yɔŋ, nɔto na di amount, na di ej ɔf pipul dɛn. Pipul dɛn, teenagers dɛn, pipul dɛn in 20s, 30s, 40s. Ɔl da wan de na bikɔs ɔf di health facility. Ɛn way di health facility nɔ bɛtɛ? Bikɔs ɔf kɔrɔpshɔn. So na in mek wi nid fɔ go afta dɛn pipul dɛn ya. A no se i difikɔlt. I difikɔlt fɔ fɛt am. Bɔt at least wit da pawa we dɛn dɔn gɛt, lɛ dɛn go afta dɛn. Lɛ dɛn go afta dɛn. Bikɔs naw, a si sɔntin yɛstade we mek a no se yusɛf go dɔn si am ɛn ɔda Salon pipul dɛn go dɔn si am. A si na YouTube yɛstade wan Ghanaian gay, wetin na in nem, Wode Maya, wit wan Kenyan, wan ledi we kɔmɔt Kenya, we dɛn go tru na Afrika ɛn wetin dɛn kɔl, na Salon dɛn de rayt naw. We de frɔm di Lungi airport, we dɛn ɛvritin, di vidio dɛn mek, we dɛn go na bich, tɔk gud tin bɔt Sierra Leone. I rili fil gud abawt dat. Na dɛn tin dɛn wi want fɔ si. Ɛn ɛvri Sierra Leonean gɛt fɔ bi api abawt dat. So na in mek wit dɛn gud nyuz dɛn ya, wi op se lɛ i kɔntinyu. ACC dɔn gɛt di pawa naw we dɛn gɛt. Lɛ dɛn nɔ gɛt, wi nɔ want si no sacred cow. Go afta ɛvribɔdi we tek wan sɛnt na da kɔntri de. Ritɔn am, ritɔn di kɔpɔ, dɛn dɛn jel am. Wi nɔ kia udat yu bi. So thanks very much. People, thanks very much. Thank you very much, Braimah. Thank you, sir. Oke, thanks. Thank you, bye. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, dis na Ayo de kɔl frɔm US. Yɛs, Ayo, yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, I think dis vot we dɛn gɛt na palimɛnt so was a good vote, but my only concern was that it was not bipartisan, you know, in the sense that dɛn nɔ gɛt di ɔda ɔpozishɔn pati dɛn fɔ jɔyn wit dɛn in passing that vote, you know, we go mek am even more stronger, you know. Ɛn so dɛn go se at least ɔlman de on board, you know, but that's the way it is, you know. Dɛn de tray fɔ protɛkt dɛn bikɔs dɛn de se dɛn want kɔmpromayz, lɛ dɛn sidɔm sikrit balɔt. Probably dɛn gɛt sɔm pipul dɛn we de in favour of that act de, bɔt dɛn nɔ want fɔ jeopardize dɛn pozishɔn na dɛn pati. So na in mek dɛn du wetin dɛn tray fɔ du. So a tink se dɛn bin du am sikrit. Dɛn bin fɔ gɛt a lot of people from the other side we go kam ɛn sɔpɔt da venture de. But it is what it is, you know. Hopefully, i go ɛp fɔ tek kia ɔf di kɔrɔpshɔn na di kɔntri. But also, a nɔ no aw fa bak dis mandate we i go gɛt go go fɔ luk into past, aw fa bak dis de go, you know, because it's not just the other party. The party in power sɛf too have to answer, members, they have to answer questions if they are wanting to, you know, because what is good for the goose is good for the gander. You know, jɔs se nɔmɔ, oke, yu fokɔs on the opposition parties. Yu gɛt fɔ luk insay yu yon os fɔs, klin yu os, because now because they are in power now, most of the major contracts dɛn are being done by the present government. So they have to be careful too with their contracts dɛn, because dɛn nɔ go tɔn bak ɛn bayt dɛn. That's my take. Thank you very much, Ayo. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Ɛlo, mi nem na Rugiatu. A de kɔl frɔm Norway. Yɛs, Rugiatu, yu gɛt di platfɔm. Yɛ, Tripoli, wetin a wan se, at least wisɛf are so glad we dɛn ebul gi dis Ben Kaifala, dɛn dɔn pas dis lɔ fɔ gi am mɔ pawa na dis kɔrɔpshɔn say. Bɔt wetin mi wan se, a wan mek pipul dɛn no se, lɛk we dɛn de tɔk am, nɔto wan say dis lɔ de. We dis lɔ de, nɔto we SLPP dɔn kɔmɔt, we SLPP de, di lɔ de wok, ɔ we dɛn se SLPP dɔn kɔmɔt, di lɔ kɔmɔt bak. Na lɔ we gɛt fɔ ste. I de ste fɔ ɛni pati naw we kam, na lɔ we de wok fɔ dat. Bɔt wi ɔl gladi. Bɔt lɛk mi, a nɔ sɔprayz fɔ mek palimɛnt sɔm ɔf dɛn tawa, bikɔs wi de si wi kɔntri, sɔntin de we na gud, na in sɔm ɔf wi kin rili stren fɔ sɔpɔt. Wi rili kin si am difikɔlt. Sɔntin de we na bad, we i nɔ gud fɔ di kɔntri imej, na in sɔm ɔf wi de bay. So dat de mi nɔ sɔprayz at ɔl. Bɔt wi wan gi di pipul dɛn we sɔpɔt dis, wi wan se bravo to dɛn, ɛn wi rili gladi at least we dɛn ebul stand fɔ sɔpɔt dis kayn tin we na gud tin fɔ wi kɔntri. Bikɔs fɔ mek wi kɔntri tek ɛni ɔda stɛp fɔ go bifo, if dɛn nɔ ebul ridyus kɔrɔpshɔn, bikɔs wi kam tɔk am, dɛn nɔ go ebul dɔn am. Bɔt if dɛn nɔ ebul ridyus am, wi kɔntri nɔ go ebul go nowe, no say wi nɔ go ebul go. Dɛn go ebul tray nɔmɔ, bɔt dɛn nɔ go ɛva sɔksid. So wi ɔl, wi gladi, ɛn wi op se we dɛn dɔn gi dis Ben Kaifala so dis, dɛn dɔn apruv am, dɛn go ebul du jɔstis to pipul dɛn. Lɛk we kɔla, nɔto wan say, lɛk a tɔk, mi nɔ biliv se sɛf na wan say i gɛt fɔ sɔpɔt, i gɛt fɔ tek. Bikɔs ɛnibɔdi we di lɔ bɛt, i bɛt am. If dis na bi se na awareness to each and everybody naw na di kɔntri, dɔn no se yɛs, dɛn dɔn gi dɛn pipul ya so mɔ pawa. So Ɛvribɔdi go tek in tɛm fɔ no wetin i de du. Ɛn lɛk we dɛn tɔk, we i tɔk am nɔmɔ, di bad dil dɛn na di kɔntri, i tumɔs. I tumɔs big big, ɛn na dɛn kayn say dɛn de, dɛn de west di kɔntri mɔni. So lɛk dɛn we de bifo sɛf naw, dɛnsɛf go no se, oke, dis na tin nɔto fɔ se na fɔ wan gren pati nɔmɔ, na fɔ ɔlman. Bikɔs una we de de naw, a biliv se yɛs, na wi ɔl fɔ gladi fɔ mek dɛnsɛf bigin kam wok fɔ wi naw. Bikɔs dɛn no se if dɛn kɔmɔt tumara, dɛn gɛt fɔ invɛstiget dɛn bak wetin dɛn bin du we dɛn bin de na pawa. So nɔto jɔs fɔ wan gren pɔsin, bɔt lɛk a se, misɛf, a rili gladi ɛn a rili aprishiet. Wi de op ɛn pre mek dɛn tin ya so, mek wi yɛri dɛn kayn gud nyus ya na wi kɔntri. We yu lisin we di man de tɔk, yu de rili no se yɛs, di man i ɔnɛst ɛn i lɛk in jɔb ɛn i wan tek di kɔntri fɔ go anɔda stɛp. So na dat de mɔ mek a ebul gladi fɔ am, we i de fɛt fɔ mek dɛn gi am mɔ pawa, mek di pipul dɛnsɛf sɔpɔt am, mek wi ebul push di kɔntri. If na wan stɛp sɛf, at list mek wi ebul go anɔda fɔ go bifo, Tripoli. Na mi yon kɔntribyushɔn na dat. All right, thank you very much. We'll get to. Thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, Tripoli. Yɛs, sa, yu de layv ɔn ia, sa. Yɛ, Tripoli. Bɔt a tink se a de yɛri sɔm ɔda tɔk de na di bakgrɔn o. Nɔ, na yu de naw, sa. Kɛri ɔn, sa. Okay. All right. Well, let me say something about this law we dɛn dɔn put so. Ɛn wetin mɔ mi gɛt fɔ tɔk is that a api fɔ dis lɔ. Bɔt kɔpul tin dɛn de we a want fɔ lɛ a jɔs aylayt smɔl. Wetin a de tray fɔ se is that jɔs wetin mek a pul da parebul de we a se wɛn yu de tɔk pan di dɔg, tɔk egen pan di bon. Na dat na in di parebul, yu no, di pipul dɛn kin se. Bikɔs di rizin being, ɔl dɛn pipul dɛn ya we yu si we dɛn de gɛt dɛnsɛf into corrupt practices is that, lɛk dɛn heads of department, ministers, dɛn ɔda pipul dɛn. Rizin being, if i bi to se yu de riprizɛnt wan eria, lɛ wi tek am fɔ se lɛk East 3, we yu de na palimɛnt naw, di pipul dɛn we de kam to yu fɔ ɛp, yu nɔ gɛt da mɔni de sɛf fɔ gi dɛn. Bikɔs ɛvride dɛn de kam, ɛvride, ɛksɛpt Sɔnde, we i bi to se dan de yu sɔntɛm dɛn go sɔri fɔ yu smɔl. Bɔt if yu nɔ tek tɛm sɛf, dɛn go kam. Ɛvride dɛn de kam wit prɔblɛm. Usay da man de de gɛt da mɔni de fɔ sɔlv da prɔblɛm de? I want fɔ kɔntinyu fɔ ol da pozishɔn we i gɛt. So wetin i gɛt fɔ du? Gɛt insɛf into dɛn corrupt practices dɛn fɔ lɛ i go ebul menten da in pozishɔn de. Na di prɔblɛm dan de. If at ɔl wi wan lɛ dɛn pipul ya dɛn du a bɛtɛ jɔb, Sierra Leonean dɛn gɛt fɔ rili ste awe frɔm dɛn pipul dɛn ya we wi dɔn put as ed fɔ du wi jɔb. Dɛn fɔ ste awe frɔm dɛn. Nɔto ɛvride dɛn fɔ de na dɛn domɔt. Triple A, rayt naw, if yu go na ɛni dipatmɛnt, yu go mit dɛn se, "A kam si minista." Yu go mit, "A kam si minista." Sɔm minista dɛn de, dɛn de ɛskep bay bak do, dɛn go. Bikɔs dɛn nɔ ebul stand dɛn. Yu si, na di prɔblɛm dɛn wan dɛn de. Ɛn nɔmba 2, bak egen. Wi go go bak egen to di minista dɛnsɛf. Wetin mek a tɛl yu se we yu tɔk pan di dɔg, yu tɔk pan di bon. Dɛn bigman dɛn ya bak egen, if yu chɛk dɛn, apat frɔm dɛn wɛf, dɛn kin gɛt niali dɛn fayv to siks gɛlfrɛn ɔl ova di ples. Ɛn we yu go luk fɔ da trɔbul, di trɔbul de mit yu. Dɛn Salon uman dɛn naw na da kɔntri de, dɛn nɔ de jok wit yu wɛn yu go gɛt yusɛf invɔlv in dɛm. Dɛn nɔ de ple wit yu bikɔs dɛn de kam wit prɔblɛm afta prɔblɛm. Ɛn if yu wan tɔch sɔntin, yu gɛt fɔ pe fɔ am. So na di prɔblɛm na wan de we yu si we de na da kɔntri de, we de mek ɔlman de gɛt insɛf invɔlv into sɔntin. Tumɔs ɔf dɛn fɔni fɔni tin dɛn de. Yu gɛt yu wɛf, yu lɛf am, yu go put gɛlfrɛn de na Central, gɛlfrɛn de na Western, gɛlfrɛn de na Eastern, ɔlsay, so ɔplayn. Ɛn ɔl dɛn wan dɛn de we yu de go fɔ go mit dɛn, ɔl dɛn want da pɛni pɛni de we yu de kɔlɛkt. So wetin yu gɛt fɔ du? Yu go jɔs de tɔn nɔmɔ to di akawntant. E, gi mi IOU, so mɔch. Dɛn di akawntant gi yu as yuzual, bikɔs naw a tink dɛn dɔn sɛntralayz ɔl di mɔni naw, so chans nɔ de egen. Bɔt as bifo, i jɔs de gi IOU not. Dɛn dɛn gi minista di mɔni, i dish am awt. Na dat na di prɔblɛm. So if dɛn dɔn put dis lɔ, wɛl, sɔntɛm wi go si sɔm difrɛns. So a de pre fɔ Daniel Kaifala, lɛ Gɔd gi am lɔng layf, lɛ i du wi jɔb fɔ wi. Lɛ i nɔ tray fɔ fevɔ ɛnibɔdi. If sɔmbɔdi dɔn kɔz prɔblɛm fɔ da kɔntri de, dɛn fɔ andul am. Oke? All right. Thank you very much. So na dat de nɔmɔ mi de se. Oke, thank you. All right. Triple A. Yeah. Dɛn Salon uman dɛn, dɛn gɛt fɔ mek yu ansa da kwɛstyɔn de. Iti Awo na in tɔk se, i se dɛn Salon uman dɛn, yu gɛt fɔ pe. So Salon uman dɛn gɛt fɔ fɛn am, mek i ɛksplen mɔ. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hi, this is Aisatu from New York. Yɛs, Aisatu, wetin yu wan le na tebul? Triple A, thanks. Ɛn wetin a wan le na di platfɔm first, I'm very excited about this new act, this new law for Salon, and all the prayers dɛn we wi ɔl de pre fɔ Sierra Leone fɔ go forward. It's coming to pass, and we have to believe that. Many people still doubting, and wi nɔ nid fɔ dawt anymore. There's too many struggles that's taking place, so wi nɔ fil se wi de go backward, wi de go forward. Dis na a government or administration with a new direction. And I say this because fɔ fɛt kɔrɔpshɔn, na nɔto wan pɔsin yon task, nɔto only Francis Ben Kaifala and in tim fɔ du dis wok. Na all Sierra Leoneans have to stand together. So lɛ wi tek a look at the phrases of wi national anthem. We se, family, we united, right? Dat na wan tin first. So we all need to be united to help and to support what's being implemented, right? Dat na wan phase. The next phase, wi se, the hills and valleys re-echo our cry. So wi dɔn de kray for so long. I'm sure the whole world dɔn yɛri se, you know, Salon kɔrɔpt, Salon kɔrɔpt. Bɔt wi bak dɔn se, no, we're gonna change that narrative. And for doing so, a de aks ɔl Sierra Leoneans, ɔl Sierra Leoneans we fil se dɛn bin dɔn involve in corruption, no, lɛ dɛn stɔp. Lɛ dɛn sɔpɔt di sistɛm, lɛ dɛn sɔpɔt di act, lɛ dɛn sɔpɔt di kɔntri for the betterment of Sierra Leone. So wi ɔl fɔ bi api tide. Dis na excitement with the new score from 47 to 79 within just under 2 years. That's great news. I'm so happy. I don't know what else to say, but I'm just happy, and I hope everyone else is happy with me. Thank you. Thank you very much, Aisatu. Thank you. Jɔs wetin Arun se jisnɔ. Mi ɛn sɔmbɔdi de tɔk, dɛn ɔda pɔsin mek mɛnshɔn se da pɔsin de, na in ɛn so so ɛn so pɔsin de. Na ɔda pɔsin kɔmɔt frɔm nowhere. In na in de kip da pɔsin de, dɛn i bi se i nɔ gɛt natin. I nɔ go mek di man bil os fɔ am. I nɔ go mek dis ɛn dat. Na a gɛt fɔ rimaynd di pɔsin se, jokingly, na a se, wet o. Wi jɔs de tɔk ya bɔt kɔrɔpshɔn jisnɔ. A se, dɔn naw, wetin na di ɛkspɛkteshɔn we yu gi so naw? Na kɔrɔpt praktis. A se, so na kɔrɔpt praktis. I se, bɔt lɛf mi, nɔto so ɔlman de du? So jɔs to wetin Arun se, like the expectation in Sierra Leone, if for whatever reason, in teach about who de tɔk bɔt, dɛn de ɛkspɛkt whoever da pɔsin de bi fɔ du certain things fɔ da pɔsin de. Dɛn se kɔl nem na in de bring plaba. So if yu ɔndastand wetin a de tɔk. So na di kayn bar we wi dɔn rez. So ivin di kɔrɔpt politicians dɛn ɛn di kɔrɔpt individuals dɛn we dɛn ɔl de rɔb skin ɛn rakpala togɛda, dat na di rizɔlt we Sierra Leoneans dɛn de ɛkspɛkt. So if na yu ɛkspɛkteshɔn dan de, dɛn pɔlitishan dɛn, dɛn gɛt fɔ diliva, bikɔs na dat dɛn de ɛkspɛkt frɔm dɛn. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hey, Triple A, dis na Umu frɔm Columbus. Yɛs, Umu, yu gɛt di platfɔm. A jɔs wan mɛnshɔn sɔntin. Yu no, wi ɔl de tɔk bɔt kɔrɔpshɔn, ɛn ɔlwez di fɔs tin we wi de mɛmba na di wan dɛn we gɛt, yu no, ɔfis jɔb dɛn, minista dɛn, MDAs dɛn, ɛn ɔda pipul dɛn we dɛn de wok na ɔfis. Bɔt lɛk we yu sɔjɛst yɛstade, I think it was yesterday on another topic, we yu tɔk bɔt da nɔmba. A no se sɔm nɔmba bin de we dɛn bin sɛn awt, we pipul dɛn fɔ kɔl if ɛnitin. Bɔt lɛk aw yu tɔk am nɔmɔ, fɔ lɛ ɔlso dis wok, ɛvribɔdi, Gɔd mek wi ɔl kam ɔn bɔd, ɛvri Sierra Leonean dɛn. Bɔt lɛ dɛn gɛt dɛn nɔmba dɛn de, jɔs lɛk aw yu bin tɔk yɛstade. Put am na ɔfis ɛvriwe. If na pan dɛn bɔs dɛn we de kam ɔ di bɔs dɛn we dɔn kam naw, yu no, lɛ dɛn put am de so dat pipul dɛn go kɔl. Ɛn we mi go sɔjɛst, we dɛn pipul dɛn ya kɔl, lɛ dɛn rimen anonymous, yu no, ɛksɛpt bikɔs sɔm pipul dɛn naw, dɛn go wan tek da chans de kɔl, yu no, lay pan pipul dɛn. Bɔt at list dɛn no dɛn. So if dɛn pruv se na lay yu lay pan da pɔsin de, whichever punishment we da pɔsin bin fɔ gɛt, na yu fɔ gɛt am. Bɔt wi nɔ fɔ ɔlso fɔgɛt di fakt se, lɛk, ivin we wi de kɔmɔt ya de go ɔlide, yu de go bay sɔntin. Automatically, if da tin de na 1,000 ɔ 2,000, yu dɔn apia nɔmɔ, dɛn de no. Either way, lɛk aw, yu no, simpul yu de, da prays de de kɔmɔt frɔm da 2,000 stret awe to 5,000. Dat na kɔrɔpshɔn. Yu no, pipul dɛn de ovaluk dɛn tin dɛn de. Lɛ a gi yu wan scenario bak. During the, I think it was the 50th independence celebration na Sierra Leone. Dɛn wi go bak, mi ɛn mi sista dɛn. I dɔn te, yu no, those days we wi de mɛmba rooster ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. Wi de pas nɔmɔ. Ɛnisay wi go, wi nɔ de ivin mɛmba dat. Na mi sɔjɛst, a se, "Lɛ wi go Rooster tide ba, lɛ wi go it." Wi go ɛnta de, wi de it. Di kɛchɔp, dɛn bin dɔn put wata insay. I bin so wetin dɛn kɔl, yu no. So na in a jɔs kɔl wan ɔf di gay dɛn. A se, "Dis kɛchɔp ya," a se, "i so luk layt." A se, "Yu no, a sabi dis vɛri lebul ya, yu no." A se, "I kin tik, i nɔ tan so." So na in di gay go tɔk to in bɔs, yu no. I mean, fɔ lɛ da pɔsin de kam, ɛn na di trut, da man de kam, i actually admit, bɔt dɛn wetin i se, una we kin, ɛn wi nɔ tɛl dɛn se wi kɔmɔt Amɛrika ɔ ɛnitin, bɔt dɛn kin ɔlwez si se wi dan bod we wi de kɔmɔt Amɛrika. So na in di gay i wayd aw wi na ya wi de pe taks dɛn, ɛn, yu no, ɛn da we de so di gɔvmɛnt go gɛt sɔntin ɔ biznɛs pipul dɛn go gɛt sɔntin, bla, bla, bla. So wi naw, dɛn naw, dɛn nɔ de gɛt da wan de, so na in mek dɛn de miks am. De tɔk am pan, misɛf, as i bigin tɔk da wan de, na mi, a bigin tɔk am pan Inglish so dat ɔl di ɔda pipul dɛn, di wetman dɛn we sidɔm, i dɔn si mi se mi na Sierra Leonean, so fɔ lɛ dɛn yɛri, yu no. So ɔl dɛn kayn af-af tin dɛn de na kɔrɔpshɔn, yu no, bɔku af-af tin dɛn de we wi de ovaluk. I fayn lɛ pipul dɛn no ɛn lɛ di gɔvmɛnt sɛf, mi de sɔjɛst se lɛ i de sɛnsitayz pipul dɛn, nɔto onli we pipul dɛn de tif na ɔfis, bɔt bɔku ɔda tin dɛn de we wi de ovaluk. Ɔl na kɔrɔpt praktisis. A jɔs wan mɛnshɔn dat. Thank you very much, Umu. Thank you. You're welcome. Bye. Jɔs wetin Umu tɔk so jɔs naw. A tink se ɛvri pɔsin we kin ɔlwez go Salon, yu mɔs gɛt one encounter or the other. Bɔt on that note we a bin tɔk bɔt da nɔmba, yɛs, Anti-Corruption gɛt wetin dɛn kɔl Pay No Bribe campaign. Bɔt a tink se da kampen de, i nɔ luk effective. Mek a kɛr dis kɔla fɔs. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Oke. Mi na Usfred, a de kɔl frɔm UK, sa. Yɛs, Usfred, yu gɛt di platfɔm. Yeah, ɔlrayt. Sɔri fɔ kam ɔp let. Na sɔm flo de mɔda mi, bɔt tank Gɔd fɔ dat. Bɔt wetin na mi yon contribution towards this corruption? That area of procurement, a jɔs de tray fɔ suggest bak to dɛn. We dɛn de se sɔmbɔdi dɔn go bay sɔntin, i kam wit di risit, dɛn dɛn se dɛn dawt am. Especially we i concern to sɔntin we na international, se lɛk wi de kam aks dɛn fɔ go bay machines ɔ dɛn go bay bɔs dɛn, lɛk skul bɔs na China. Wɛl, i go kam wit di risit, una tru, i go kam sho una. Bɔt a no se most of the other second partners dɛn we dɛn de kam bay to, a nɔ se dɛn de kruk o ɔ dɛn bɛn bɛn o, bɔt a biliv se there are some of these private companies, as long as yu kam bay to am big bay, sɔntɛm i dɔn sidɔm, i nɔ sɛl da sɛl de. Dɛn yu dɔn kam bay, i go jɔs tray fɔ gɛt anɔda ɛkstra tip. I go gi yu risit we na ɛni risit. A nɔ se i de apin o, bɔt a jɔs de not eria dɛn we na leakages, so dat dɛn kin ebul sɛn a separate somebody, like check on the website or check on the production, ɔ sɔmbɔdi kin mek undercover, lɛk aw BBC, ɔda pipul dɛn kin du nɔmɔ, dɛn ring dɛn ɔp. Ɔ if una ivin sɛt ɔp sɔmbɔdi, if una nɔ wan kam na China, una go pin wan sɔmbɔdi na China, duya go chɛk fɔ wi ba, da kɔmpni, ɔmɔs dɛn de sɛl dɛn tin ya. So dat dɛn go kɔmpia bak di prays we di pɔsin de kam sho di risit. Bikɔs kam wit di risit o, we dɛn gi am 100,000, 100,000, yu kam bak. Lɛ wi se in leones or in dollars. So that's the other suggestion bak, we dɛn go mek a second follow up. Not only di pɔsin we de kam sho di risit, we se na dis a dɔn bay o, bɔt lɛ dɛn go bak to di pipul dɛn we na di industry or whoever in a private way fɔ no, na dis una de sɛl una aytɛm, in case ɛnibɔdi wan bay, dat na wan suggestion. Di onli tin mɔ a want fɔ ad ɔp bak, yu si, lɛk we yu bin mɛnshɔn bɔt dis minista ɔ pɔsin, a tink na Asia ɔ sɔntin. A rimɛmba di Attorney General in 1983 to 1987, Francis Minah. A nɔ no if na rumour ɔ na tru, bɔt a fil se sɔm rumour dɛn kin gɛt tru biɛn am. Bifo di tɛm we dɛn bin arɛst am fɔ a coup we dɛn se i involve into, a tink di tɛm bin de kam we prizina dɛn bin de wɛr complete shoes. Dɛn bin gɛt shoes we dɛn de wɛr. A fil se na in bin pas di bil na palimɛnt se lɛ dɛn lɛf fɔ wɛr shoes, lɛ dɛn de wɛr slippers. At some point, dɛn go jɔs wɛr lɛk slippers, waka na di prizin, dɛn nɔ wɛr shoes. Dɛn i kam to a tɛm we in dɛn kam ol am naw during di tɛm we dɛn sɔspɛkt am fɔ coup against, a tink na Sheikh in tɛm, if I can't get it right, bɔt di ivɛnt na in fɔ sho nɔmɔ. We i go na Pademba Road naw, insɛf go ɛkspoz, i nɔ wɛr shoes. But there was a story behind it. Bɔt if ɛnibɔdi we na big wan dɛn de na ya we sabi mɔ, lɛ i ad to am. Bɔt a biliv se in na a victim of such things insay wi yon kɔntri, we pas di lɔ se prizina nɔ fɔ wɛr shoes. Few years later, dɛn arɛst am pan coup d'état. Dɛn dɛn put am na Pademba. Insɛf na afbak i bigin wɛr. Sɔntin ɛkspoz pan da wan de. Sɔm dɛn de se i gɛt kɔt to, sɔm dɛn se i gɛt af to, sɔm dɛn se i dis. So da ɛgzampul de ivin dɔn bi na Sierra Leone. So na dat nɔmɔ, da procurement eria, wan lɛ dɛn luk into am so dat dɛn go ebul fɔ si if sɔntɛm if pɔsin kam wit risit, dis risit we i kam wit so, lɛ dɛn nɔ tɔk o, lɛ dɛn fɛn sɔmbɔdi. If na UK na ya, una fɛn pɔsin we na una pɔsin. Yu go chɛk fɔ wi ɔnda ba. Fɛn ɔt nɔmɔ. Nɔ se na Salon i kɔmɔt o. Jɔs se nɔmɔ yu want fɔ bay am, yu want du dis. So dɛn kɔmpia di risit bak. So that's another way back. Bikɔs pipul dɛn vɛri klɛva. Yɛs. Ivin dɛn siknɛs we de kam tide, dɛn vayrɔs dɛn. So as dɛn de pul mɛdisin nɔmɔ, na so dɛn de go bak, dɛn de fɛn ɔda we fɔ kam, dɛn atak. Pɔsin we dɔn yus fɔ du kriminal biznɛs, ɛni stɛp dɛn tek, i go want fɔ go anɔda mɛtɔd. Bɔt lɛ dɛn luk into dat loophole. Dɛn na di ɔda loophole, wans dɛn kɔba am, mek i go ebul fɔ kam. Yu go sɛf na otɛl o, yu se na so dis otɛl kɔst yu, we a go fɔ go bay dis tin o. Sho wi di risit fɔ di otɛl we yu go, so dat wi go no ɔmɔs i kɔst yu we yu travul frɔm Sierra Leone or England, any side, all those things. Bikɔs na in bin de kɔz areas of leakage. So thank you very much for giving me the platform, and God bless you for everything yu de du so. God bless you. Thank you very much, Oswin. God bless you too. Thank you, sir. Bye. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Na mi nem Patrick Sakra, a de kɔl frɔm Germany. Yɛs, Patrick, yu gɛt di platfɔm. No, thank you very much. First of all, a want fɔ tɔk bɔt ɔn dis kɔrɔpshɔn we ɛvribɔdi de tɔk bɔt, yu no. Kɔrɔpshɔn triple A, ɛn a wan lɛ ɛvri Sierra Leonean dɛn, lɛ wi ɔl bi aware se kɔrɔpshɔn na tin we iligal na Salone. Yu ɔndastand, ɛ? Na tin we iligal, na a kɔmɔn biznɛs we ɛvribɔdi no abawt. To stat wit, wetin de baful mi na ya, Germany ya. If dɛn kech, let's say, non-politician, because there is no common man, there is no way dɛn wan demoralize wi na Africa, dɛn se kɔmɔn man, ɔdinari man, we i nɔto a politician ɔ i nɔ gɛt ɛni political ɔfis, i nɔ ɔkyupay ɛni ɔfis. If dɛn kech a sitizin na ya, we nɔto a politician, i de tif, di sem procedure, di sem we we dɛn de trit yu, da minista de, na so dɛn de trit am. Yu ɔndastand? Ɛn we mi ɛn yu tu de tɔk so tide, di pipul dɛn we de tif na Abacha, we nɔ gɛt ɛni pozishɔn, luk dɛn, na dɛn de na Pademba Road tide, dɛn dɔn de sɔfa witawt no jɔjmɛnt. Yu ɔndastand? So ɔl di lɔ dɛn we dɛn de tray fɔ mek so na fɔ lɛ nɔmɔ, lɛ dɛn pɔnish dɛn, lɛ dɛn pɔnish dɛn politician dɛn. Yu si, ivin fɔ pas di bil sɛf na palimɛnt, i kam bigin, i dɔn go fɔs ridin, i go sɛkɔn ridin, dɛn te bifo i kam to kɔmiti stej, drɔ, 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 te jɔs bikɔs dɛn, na frɔm we SLPP ɔ APC ɔ whoever dɛn kam na pawa, na onli dɛn sɛlf intrɛst na in dɛn de tray fɔ fɛt fɔ. Di bigɛst kɔrɔpt pipul dɛnsɛf na dɛn politician dɛn, di mɛmba ɔf palimɛnt, di parliamentarians dɛn, dɛn ɔl dɛn kɔrɔpt. Dɛn pipul dɛn de ɔnda Triple A. We all know we are all Sierra Leoneans. Wi gɛt pipul dɛn we de slip ɔn strit. Wi gɛt pipul dɛn we dɛn nɔ gɛt fud fɔ it. A kɔmɔn parliamentarian de ɔnda we i nɔ de du natin na di kɔntri, we nɔ de kam wit no chenjis. Dɛn de pe am mɔ dan ɔmɔs tawzin liɔn fɔ in wɔdrop fi. In wɔdrop fi fɔ bay klos, dɛn se wɔdrop fi. Pipul dɛn de na di kɔntri, dɛn nɔ gɛt wetin dɛn de it. Wetin de we kɔrɔpt pas dan di Triple A? Yu pikin go de, yu nɔ de fid yu pikin, dɛn tek da mɔni de go bay motoka, ɔ yu tek am, dɛn de gi dɛn mɔni fɔ liv, dɛn de gi dɛn ɔlide mɔni, ɔl dɛn tin dɛn de. Dɛn de gi dɛn ɔl kayn fat, fat, fat salari dɛn. Dɛn nɔ de kawnt no chenjis. APC ɔ lɛkɛ SLPP, SLPP ɔ lɛkɛ APC. So wetin na di agyumɛnt abawt fɔ pas dis simpul, simpul, simpul bil? We na fɔ protɛkt di sitizin dɛn, we na fɔ protɛkt wi ɔl. Dɛn nɔ se na fɔ SLPP, dɛn nɔ se na fɔ APC. These are for Sierra Leoneans. Yu ɔndastand? Pipul dɛn de na da kɔntri, dɛn nɔ gɛt fud fɔ it. Dɛn de go gi yu ɔmɔs tawzin euros, ɔmɔs tawzin dɔla. Dɛn de gi am fɔ mɔnt. Dɛn se na yu wɔdrop fi dan de, ɔ na yu wɔdrop mɔni da wan de. Wich kɔrɔpshɔn de we pas da wan de? Yu ɔndastand? Wich kɔrɔpshɔn de we pas da wan de? We dɛn ol a sitizin we go tif ɔyl, we go tif dis fɔ mek i sɔvayv, dɛn ol am, dɛn put am na Pademba Road witawt ivin a jɔjmɛnt. Dɛn dɔn pas vadikt. I nɔ ivin gɛt a kes fayl. Dɛn we a politician go difrɔd di kɔntri, na da mɔni de dɔn go, i nɔ de kam egen o, dɛn dɔn kawnt am na ovasi, na Switzerland ɔ na Swiss, dɛn dɔn go put am de. Na pan di nashɔnal mɔni bak, na de dɛn go put mɔni de, so dɔn pe fɔ da man de. Aw di kɔntri go go bifo? Di mɔni nɔ de sakyulet. Di mɔni nɔ de sakyulet. Jɔb nɔ de. If mi, Patrick, na mi dɛn go put ɔnda fɔ go wok, na mi dɛn go put as kɔmna fɔ klin, aw a go ebul fid misɛf? A go ebul pe aws rɛnt? Ɔmɔs dɛn de pe di kɔmɔn man? I rich 2 milyɔn liɔn. Ivin di polis dɛnsɛf we dɛn de pe 2 milyɔn liɔn, na de go pe aws rɛnt, na de go pe layt bil, na de mɛdikeshɔn de, na de ɛvritin de. Triple A, lɛ wi tɔk tru. Aw da pɔsin de go sɔvayv? Mek dɛn riarenj, mek dɛn re-strategize di ol tin, nɔto dis bil nɔmɔ we dɛn fɔ pas. Mek dɛn ridyus dɛn man dɛn de, dɛn drastically ridyus dɛn man dɛn de, dɛn salari. Trɔs mi wetin a de tɛl yu so. Na de da kɔrɔpshɔn de, di mɔni nɔ de sakyulet na di kɔntri. Nɔbɔdi nɔ de. Dɛn se a hungry man is an angry man. We pɔsin we yu nɔ gɛt ɛnitin we yu de it, yu kin du ɛnitin, yu de ɔn di rampej. Yu pikin dɛn de, dɛn nɔ gɛt natin we dɛn de sɔvayv ɔn. I tu sɔri. Dis wan man de ɔnda, i de tek millions of leones per month. So in salari sɛf, i nɔ de tɔch am sɛf. I se mi mas mas. Aw di kɔntri go go bifo? Ya, we yu de wok na ya, we yu de wok na ya, dɛn de pe yu in a way that yu de pe ɔl yu bil dɛn. Wi de insay di sistɛm, Triple A. We are in this system, and some of these people, they were from overseas here. They know the system. Why is it that they are not implementing it for our people? Why is it that they are not implementing it for our people? Thank you very much. I leave this forum. Thank you very much, the Wolf Catcher. Thank you, sir. Yeah. Yeah. Umu tɔk abawt di makit pipul dɛn. Wi go intavyu, Wi nɔ ivin go fɔ go intavyu way dɛn de inkris prays ɔn di pipul dɛn we kin kɔmɔt ovasi. Na difrɛn tin wi bin go intavyu pipul dɛn bɔt at da tɛm. Bɔt dis Makitu man, in na in jɔs chuz fɔ rɔb am insay de. I se if sɔmbɔdi go fɔ go bay to am, we i si yu, i gi yu da luks, i si se yu gɛt di luks, dat na wetin i se o. I se i si se yu gɛt di luks, in go dɔbul di prays. Se bikɔs in fil se yu ebul fɔ pe. Dat na wetin in bin tɔk. Bɔt in da aspɛkt de, wi no se mostli fɔ bay na Salon, na bagin. Ɛn di sadɛst pat, bikɔs na bagin, ivin if yu go fɔ go bay, yu nɔ no wich wan na gud prays ɔ wich wan na bad prays. Ɔnlɛs sɔmbɔdi kam tɛl yu se nɔ, nɔto so dɛn de sɛl am. Se na so dɛn de sɛl am. Bɔt bikɔs na bagin, so a nɔ no aw kɔrɔpshɔn go ebul fɔ, it's wrong, they are doing it, definitely, bɔt most ɔf di tin dɛn de, ɔnlɛs dɛn wan dɛn we na fiks prays, yu no se na fiks prays. Bɔt sɔm tin dɛn de we na bagin, yu gɛt fɔ bagin, i chaj yu dis, yu pe dis, i chaj yu, yu pe. Then at the end of the day, that's it. You know, like I said, we all, as long as yu kɔmɔt na di diaspora, yu go Salon, one way or the other, dɛn dɔn chaj yu surplus, excess. A tink a bin dɔn tɔk am ya. Wi go na rɛstɔrant ɛn sɔmbɔdi we kin shia na WhatsApp se i gɛt rɛstɔrant ɛn i gɛt in mɛnyu, dis ɛn dat. So a de na tɔŋ da tɛm de, a se, yu no wetin? Dɛn mek wi tray fɔ patronayz sɔmbɔdi we na Sierra Leonean, i de tray fɔ du in yon, wi go na di rɛstɔrant. Bɔt a si di prays dɛn we di pɔsin kin shia, i de shia wit di prays. Wi dɔn it dɔn, kam wit di bil. A si se i ayk di prays. A nɔ se ɛni wɔd, a pe. Bɔt afta peyin, a kɔntakt di pɔsin na WhatsApp bikɔs na de i kin shia. A kɔntakt di pɔsin se, a kam it na yu ples o, but you say the cost is this, but I was charged this. Na in i kɔl di nɔmba, i apɔlɔjayz, se i vɛri sɔri, nɔto in dan de, dis ɛn dat. Oke. Di ɔda tɛm, anɔda following week, wi go na tɔŋ, a se, hey, let's try it again. Wi go de. Imajin wi mit difrɛn pɔsin. A difrɛn pɔsin. Da sem ledi we bin du da chitin, nɔto in. Dis na difrɛn pɔsin kam sav wi. Ɛn di pɔsin du di sem tin bak. Di sem tin. Ɛn a wach, a si se di ɔda pipul dɛn we de de we yu no se dɛn wan dɛn de nɔto di diaspora dɛn kɔmɔt, na di nɔmal prays. Bikɔs a wach aw di mɔni transakshɔn de go, na di nɔmal prays. A nɔ rez alam. A nɔ rez alam, ɛn a nɔ ivin kɔl di pɔsin bak ɛn tɛl am se na so. I just stop going there. A nɔ go de egen. But it is wrong, nɔto so? Na kɔrɔpshɔn, nɔto so? Oke, mek wi nɔ go fa. Dɛn se laytnin apin, dɛn di layt gɛt prɔblɛm we i de kam, something of the sort gɛt prɔblɛm. A se, oke, wɛl, una go na di NPA ɔfis. Dɛn go na di NPA ɔfis, bɔt nɔto di men ɔfis o, na di substation. Wetin di pɔsin se? I se, o, fɔ mek dɛn go de na 50,000. We i bi se we are not supposed to pay anything. Bɔt dis na di tin we wi de tɔk bɔt kɔrɔpshɔn, we kɔrɔpshɔn dɔn sɛt in yon rul dɛn. We kɔrɔpshɔn dɔn sɛt in rul. So naw, if wi tray fɔ se, oke, ivin afta dɛn tɛl mi tide, a bigin tink se, what's next? Pe di 50,000 ɛn go fiks di layt? Ɔ yu no se rili yu nɔ sɔpoz fɔ pe, ɔ sɛt am ɔp, mek lɛ dɛn arɛst am? I don't know. I really don't know, bikɔs wɛn wi kin tɔk bɔt kɔrɔpshɔn, layk a lot of, wi kin jɔs fokɔs on the high end, bɔt kɔrɔpshɔn na ɛvribɔdi. Di ɔda tɛm a de tɛl pɔsin, a se, i tan lɛk se ɛvribɔdi na Salon na 419er. Na aw fɔ mek sɔmtin out of yu. Ɛn if yu na frɔm di diaspora, yu de na di diaspora, yu wan du biznɛs na Salon, wɛl, yu are time 10 times fɔ bi ripped off. And we were not like this before. So na in mek wi nid dɛn lɔ ya, yɛs, di Alagba dɛn, bɔt ɛvribɔdi kin gɛt dɛn yon bone of contention in fighting corruption. Sɔm man se na fɔ fɛt am frɔm tɔp to bɔtɔm, nɔto fɔ fɛt am frɔm bɔtɔm to tɔp. Sɔm man se na fɔ tɔp to bɔtɔm, bɔtɔm to tɔp. As long as we are ready to fight corruption kɔmɔt na Salon. If wi nɔ rɛdi, dɛn na ɛksplaneshɔn lɛk aw wi de pan ɛvride. Bɔt if wi rɛdi, wi ebul fɔ fɛt am. A mek wan ɛgzampul na ya di ɔda de. Wetin a se? Dɛn se smɔl pikin, we yu go Afrika, na tu omwɔk na dɔn gi yu we yu go Afrika. Tek smɔl pikin, if i du bad, yu gi am tu na in an, lɛ i kray. We i kray, yu kɔl am, yu gi am biskit. Dɛn yu leta aks am se, udat bit am? Dɛn se na difrɛn pɔsin na i de pɔynt pan, se na in bit am. Se na frɔm dɔŋ de na in kɔrɔpshɔn dɔn stat. Ɔ yu tek wan pakɛt swit ɔ kandi ɔ biskit, gi wan pan di pikin dɛn, se sheb am fɔ una ɔl. Mek shɔ se i fɔ lɛf bɔku, yu, di pɔsin we de gi am. Lɛ mi se, put 20 kandi na tre, se go gi ɔlman wan wan. Dɛn yu kɛr di balans. Lɛ yu si aw da wan de de ple. Yu kɔnt dɛn, na dɛn 10. Yu gi wan pɔsin, se go gi ɔlman wan wan, dɛn yu kɛr di balans. Lɛ yu si ɔmɔs i de kam gi yu. Ivin frɔm di pikin stej o. Ivin frɔm pikin stej, yu de si aw di kɔrɔpshɔn dɔn de tek pat. So te i de gro ɔp, eh? Te i de gro ɔp, yu no naw aw i de ɛnd ɔp. A nɔ no if yu wach di dibet tide bɔt if na ticha dɛn rispɔnsibul fɔ dis kayn ɛdyukeshɔn we dɔn go na di gɔta na Salon. It was an interesting one. I gɛt sɔm pipul dɛn we tɔk fɔ di House ɛn i gɛt sɔm pipul dɛn we tɔk agens di House. Eh? Yu bin wach am? Bikɔs ivin insay ɔnda, kɔrɔpshɔn. Kɔrɔpshɔn rili, I don't know. Bɔt egen, sɔm pipul dɛn go tɛl yu se na pɔvati na in de mek pipul dɛn tɔn to kɔrɔpshɔn. Bɔt if wi gɛt a sistɛm, if wi gɛt a sistɛm in ples, a biliv se wi ebul fɛt kɔrɔpshɔn. Egen, Anti-Corruption gɛt da Pay No Bribe campaign. Ɔmɔs pan wi no bɔt am naw? So i luk lɛk se dɛnsɛf sɛf dɔn rilaks in da Pay No Bribe campaign. Bikɔs da Pay No Bribe campaign ivin gɛt nɔmba. I ivin gɛt nɔmba fɔ kɔl. So mi want fɔ mek Anti-Corruption ɛnfɔs da Pay No Bribe campaign bak, kɛr am go to ɔl kayn lɛvul, gɛt placards, gɛt banners, gɛt skits, gɛt ɛvritin dat yu kin gɛt fɔ mek da wan de bi sɔmtin we ɛvribɔdi fɔ no to at bɔt da Pay No Bribe campaign. We if yu na taksi drayva, ivin do yu du di rɔng, polis ol yu, bifo yu brayb am, sɔfa di kɔnsikwɛns. Bikɔs yu no se na yu du di rɔng. But we can always say time is money. Da tɛm we dɛn wan dɛn we kin tray fɔ push yu fɔ mek yu pe brayb kin west, da patikyula tɛm de, Na in wi nid anti-kɔrɔpshɔn fɔ kɔt dɔŋ ɔn. Da tɛm. Wetin a min bay dat? If yu fɔ kam na ya 5 minit, dɛn si se 5 minit, dɛn go bigin dile yu, dile yu, dile yu. Sɔmbɔdi ɛls na in go kɔmɔt frɔm nowia kam se, wetin apin? Yu dɔn te, ɛn? Lɛ a go si, lɛ a si aw a kin ɛp yu, this and that. It's all gimmicks, it's all tricks. Bikɔs at the end of the day, if da pɔsin de dɔn mek lɛk se i de ɛp yu, ɛvritin sɛtul dɔŋ, dɛn yu go mɔs wan gi am sɔntin. Di procedures dɛn we i fɔ bi 1 to 1, na in bɔku na Salon. 1 to 1 nɔ de, dɛn gɛt fɔ invɔlv tu, tri pipul dɛn. Ɛn bikɔs dɛn gɛt fɔ tif frɔm mi, dɛn tif frɔm yu, dɛn tif frɔm da nɛks man de, dɛn tif frɔm di ɔda man. That's the problem. That's the problem. Franklin Man se, i se i nɔ gri se ɛvribɔdi na Salon na 419. Yɛs. Bɔt wetin dɛn se? Dɛn se majority carries the vote. Majority na in carries the vote. So because of that, na in da layt de na in wi de tɔk ya. Na in da layt de. Bikɔs one way or the other, yu we de tɔk so, yu mɔs dɔn go tru wan scenario we go mek yu fil se yes, there is corruption. There is corruption. George Kamara se, i se while i nɔ de condone ɔ i nɔ de agri se yɛs, kɔrɔpshɔn, i nɔ de condone ɛni kayn kɔrɔpshɔn of any sort, but however, i want fɔ biliv se yɛs, pɔvati na in de ɛp fɔ mek kɔrɔpshɔn pul bɔdi, ɛn i de mek i at fɔ mek yu rizist am. Pɔvati. So yu go fɛn ɔt se mebi na in mek sɔm ɔf di pɔlitishan dɛn, dɛn nɔ wan mek di rayt tin dɛn apin. Bikɔs if di rayt tin dɛn apin, dɛn yu yay go opin ɛn yu go bigin fɔ aks rɛlivant kwɛstyɔn dɛn we yu nɔ go ebul fɔ aid and abet ɛnitin we gɛt fɔ du wit kɔrɔpshɔn. But in Sierra Leone, for now, that it simply tells you, let's just take the scenario of dɛn ticha dɛn. Imajin dɛn kech sɔm on malpractice, allegedly, dɛn tek dɛn, kɛr dɛn go na Cotton Tree. The following Saturday, ɔda wan dɛn go du di sem tin. Wetin na in de tɛl yu? Bikɔs wi dɔn fil se ɛni kayn we, this is the way of life. Kɔrɔpshɔn na di we ɔf layf na Salon. So because of that, it's a difficult fight. It's a very difficult one. Bikɔs a man, ivin in corrupt practice, i dɔn so yus am dat i nɔ ivin no sɛf se this is corruption anymore. I jɔs fil se it's normal. Bɔt if wi bigin wit da bribery, da bribery, if wi bigin wit am, dɛn dɛn wan dɛn we de inflate price in the procurement naw, dis ɛn dat tu, bɔt di bribery, if wi bigin wit am, di pay no bribe campaign, ACC nid fɔ ol am wit tu an bak, dɛn bigin push am bɛtɛ bɛtɛ wan. Bɛtɛ bɛtɛ wan, because it's still going on. And people pay bribes because of dile we dɛn de dile dɛn. Sɔm time is money. Sɔm man nɔ wan spɛn mɔ tɛm ya, delayance ɛn dis ɛn dat. So na in mek i kin jɔs succumb se, e, ya, ivin dɛn travelers dɛn, wetin dɛn tɛl wi se dɛn nɔ rɛdi fɔ west mɔ tɛm. So bikɔs we yu nɔ wan west tɛm, yu de negotiate yu way out. Is that the right thing to do? No. Nɔto di rayt tin fɔ du. Bɔt if wi dɔn put a sistɛm we go bɛt, definitely pipul dɛn go bigin frown frɔm kɔrɔpshɔn na Salon. Bɔt wi wish Anti-Corruption all the best. Ɛn wi as di sitizin dɛn of Sierra Leone, wi nid fɔ jɔyn on the fight against corruption. Wɛl, jɔs imajin o, da scorecard, jɔs bikɔs wi rich 79% naw, wi eligible fɔ gɛt funding of up to $600 million in development. Ɛ? Nɔto gud tin dan de? Wɛl, si wetin kɔrɔpshɔn bin dɔn rɔb wi ɔf. Si wetin kɔrɔpshɔn dɔn rɔb wi ɔf. So definitely, mek wi ɔl put hands on board fɔ fɛt kɔrɔpshɔn. Na ya a go lɔk di domɔt. Bɔt wi go de bak tumara. Til wi mit egen tumara, Triple A se tata.